wal munkar. Solat mancegah manusia dari nan jahek jo nan mungkar. Nyo lai sumbayang ko, pi baa kok jahek juo. Nyo lai sumbayang, pi baa kok bagunjiang juo. Masih jo dia pulang, eh. Nyo lai sumbayang, baa kok bingik juo. Tando a tu tangko, maaf, tando sumbayangnyo tidak benar. Sumbayang tu kecek Tuhan mancegah manusia dari pado jahek nan mungkar. Nyo lai sumbayang, pi baa kok jahek jo ingko. Tando sumbayang tu batua lai, bo. Urang sumbayang, awak sumbayang lo kadang-kadang. Kadang nan tantu nan sumbayang tu. Nan disambah ndak jaleh, di ma tagak manyambah ndak tantu, isi sambah ndak tantu, nan disambah pun ndak tantu. Ah, baa sudah tu. Tu makonyo lai sumbayang, pi tetap jo maksiatnyo. Nyo lai sumbayang, pi gunjiang aja. Nyo lai sumbayang, pi cilok jo. Nyo lai sumbayang, pi malawan jo ka laki. Nyo lai sumbayang, pi ndak amuah jo mangaji. Nyo lai sumbayang, pi ndak jo amuah basadakah. Nyo lai sumbayang, lai karajoan, eh, pi ndak amuah sumbayang tu mampaek ka diri dah. Tando sumbayang ndak benar. Mungkin rukun fi'li ndak jaleh. Mungkin rukun kalabi ndak ado. Mungkin rukun zikiri ndak ado. Nyo mangaji sumbayang tu panjang kaji, eh. Rukun fi'li ta'alluq e kama. Rukun zikiri pulang e kama. Rukun kalabi pulang e kama. Didudukan tu fi'li zikiri kalabi tu pulang e kama. Kapado si Allahu Akbar. Nah, jaleh do tu angko. Kalau ndak tantu do, ayo terjadi urang sumbayang, wak sumbayang. Tu mako banyak kini do sanak, urang kunyo lai sumbayang ko, pi ndak ado hasil ka tubuah. Lai surau di kampuang, lai, manga surau pesantren ado di kampuang, eh. Santren, Padang Pariaman ko pesantren terbanyak apa, Ibu? Nurul Yakin je di Padang Pariaman ko baga banyak ni. Ka pondok ndak amuah ngaji. Kadang kungku kalau dia anu ada, ungku, ungku, eh. Ungku Muhammad Arif, eh, li tu doh. Ah, ko bibik-bibik setan nan beredar ni, Pak Ibu. Ungku ko alun li ko doh. Nyo sumbayang, nyo siko tak, eh, ko. Ah, nyo malanguah tu. Ah, hati-hati tu sanak. Kini zaman tu mode. Ungku-ungku diremehan urang ni lai. Ungku, eh, ya, ungku tantu dan tanya aja. Nah, jadi, kenapa tu angko banyak orang yang sholat tapi tidak terpelihara dari maksiat? Inna sholata tanha anil fahsya'i wal mun. Sholat mencegah manusia daripada yang mungkarat. Fakta, nyo lai sumbayang tu angko lai, tapi tetap mungkarat, tetap maksiat, tetap bagunjiang, tetap mancilok, tetap makan riba seperti tadi. Apa masalahnya? Sumbayangnyo tidak benar. Sumbayang itu lun batua lai. Ah, mangajilah ka buya, mangajilah ka ungku, mintak kaji. Buya, ungku, ko lah tuo dek iduik ko mah, sumbayang kuat tagak lai nye. Sia bana nan disambah. Sia nan disambah siko beso, eh? Tuan niang je awak nye. Lah takantuak bana awak. Labiah wakatu ndak. Oh, iyo. Lai nampak jo ambo dek awak lai. Lai bara nampak dek awak, ciek nampak duo. Ha, iyo lai iduik jo awak lai tu. Kalau lah duo-duo ambo nampak dek awak nye, tu lah pasona awak tu. Tapi kok lai ciek jo lai alun baa lai tu dah. Ha, ko kaji pesan kaji siko, ah. Cari. Salah tu mah. Sia nan disambah Allah salah. Baa kok salah angko? Allah tu siapa? Allah tu namo Tuhan. Karena namo disambah dek awak. Nan disambah tu ndak namo Tuhan, nan disambah tu zat wajib al-wujud. Kalau dalam tarikat namonyo wujuik muhad. Tu nan disambah. Nan manyambah sia, Pak Ibu? Ha, niang jo jadi kan? Ha, baca urang Sikumbang ko. Kau masuk surga ancana tadi ko. Bahasa kalau ibu-ibu jo masuk surga jo awak ko. Takuik iyo je. Ha, kalau iyo di sana, ha, cari kaji lai. Sia nan manyambah. Nan disambah, wujuik muhad. Nan manyambah, wujuik am. Amak kasuik angko, wujuik muhad, zat Allah. Wujuik am, sifat Allah. Disambah zat, nan manyambah sipaik. Didudukan jo guru awak, kecuali ndak ado guru awak, jaleh lo nanti di akhirat. Mana tantu nan disambah? Kami ndak ado guru kami lo, jaleh lo tu. Kampuang kami jauah dari ungku, jaleh lo tu. Kok indak ungku kaliliang rumah e tingga e. Di surau e ado ungku taruih. Anyo namuah ngaji. Taruih lah, awak sadang sakik iduang. Tiok wirik je iduang sakiknyo. Nah, wirik ni iduang sakik lo liak. Tiok hari Kamih sakik iduang nyo. Wirik Kamih, Kamih tu sakik iduang e. Ai, jamaik cegak iduang e. Satu gai, Kamih sakik iduang e liak. Nah, ini masalah sumbayang memang, Bapak Ibu, intisari daripado Isra dan Mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'minin, salat tu mi'raj bagi orang yang beriman. Di dunsanak ambo ya, baiak pusako sumando, mamak-mamak pusako ambo siko, siapapun anda, ndak ado pandang bulu doh, Bapak Ibu. Kalau jo agamo Tuhan, kito samo yo. Nan mambedakan kito bukan kekayaan. Innallaha la yanzuru ila saurikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila amalikum wa qalbikum. Allah ndak mamandang rupamu, Allah ndak mamandang kayomu, Allah mamandang hatimu dan karajo kamu. Hati wak kama doe, lai ka Allah. Kalau ka dunia jo nyo, ndak ado, Bapak Ibu. A nan mambedakan awak dengan urang lain tu ko, "Inna akramakum indallahi atqakum." Samulia-mulia manusia lah orang yang paling bertakwa kapado Allah Subhanahu. Lah, salasai parkaro sumbayang, Ibu, lagi lah jam 12. Ko nasi lah mintak dimakan bantuak e ko mah ko. Awak alun barangkek ka ateh langik tu. Sudah tu Nabi mancaliak urang manyabik padi, ko tarakhir ko tantang jam 12. Sia ko Jibril, ditanam e padi e kini, lansuang masak kini, disabik e kini, tumbuah lo liak. Kan hebat tu ndak? Ditanam kini mandeh, masak kini, disabik kini, tumbuah lo liak. Lai pernah awak mancubo takah tu siko tu? Ditanam kini, masak kini ado? Ah, kini ado bibit yang ambo bawa, Bapak Ibu. Ah, bibit e ko yo agak maha konde. 50 ribu pangkok kurang e. Lai ado ambo pitih ka surau. Tu lah cameh je awak. Ndak ambo ngumpul ko huku suruah ambo, ambo ndak, Bapak Ibu. Ah, karajo e ko Jibril, mangko takah ko nan elok nasib e. Masak sakali nyo tanam, manyabik sapanjang masa. Siapa ini? Diterangkan dalam Al-Quran, Bapak Ibu, bahwa orang ini adalah orang yang amuah sadakah, Bapak Ibu, samo jo mananam padi tadi, eh. Ditanam padi sabiji, tumbuah tujuah tangkai. Tujuah tangkai, satiok tangkai tu ado 100. Nyo tujuah tangkai, bara isi e tu, ndeh? 700. Basadakah 1.000, baleh 700.000. Basadakah awak 10.000, baleh 7 juta. Basadakah awak 1.000, 1 juta. Ndak ka mungkin doh, Tuangku. Awak paliang kareh, talor awak mamak ko 20 apo. Ha, tu sadakah samati 10, kadang 30 lah banyak nah sore tu. Awak lah makuik nasi gai ko, cek. Nyak. Awak lah makuik nasi gai. Ha, sadakah iyo lo, ungku cadiak dek e, ye muai, cek. Awak sangenek nyo ungku ana pitih lo, cek. Lamuah jo ka surau lah mujua mangko, cek. Ungku tak pitih lo. Ambo ndak minta pitih doh, Bapak Ibu. Caliak di bumi oto mo ko ndak panuah beko tu. Cek jan cameh le buek ambo boto, oto ko maha ndak ado ge doh, ndak ka mamintak-mintak ge pitih awak doh. Kan dunsanak urang umah ambo siko sadonyo ko banyak urang Sikumbang siko ko. Ambo tahu urang Sikumbang siko tadi mangkuik umah ambo ni mah. Pi mo tadi ni sabuik ungku awak pambayan ko cek. Ah, Sikumbang lah umah ungku tu, iyo cek. Alah, alah. Tahu dah nangkuik urang Sikumbang tu mai soto tadi tu. Iyo, baik, Bu. Ha, lah, jadi di ma sajo barado, urang Sikumbang, tamasuak Bupati Suhatri Tribur. Suhatri Tribur kan Sikumbang suku rendeh tu. Ha, Ali Mukhni Sikumbang jo lah maningga. Ha, urang siko Sikumbang lo suku, urang umah ambo Sikumbang lo. Limo kuik sorang tu urang Sikumbang, ha. Si Faiz sanak ambo. Tu lalok jak, tu lalok, siko suku lalok liak. Beko ka makan tuntuang ambo jago, eh. Cadiak lah, ndeh ko ka makan jago, eh. Makan li buya, eh, jago lah. Liak ado goreng talua tu buya je lah, eh. Tu goreng talua lah main pak mo tu. Kalah kendak. Pak ado ka bantuak talua tu. Awak tembus lo pandang sakali bae. Dek pawik litak antah tu lah tembus pandangan. Lah, jadi urang nan amuah basadakah ko baa carito e, Tuangku? Ibarek manyabik padi, sakalinyo tanam, sakalinyo samai, manyabik sepanjang masa. Semoga awak dilabiahan razaki, bisa awak basadakah. Amin, ya rabbal. Sudah tu, Bapak Ibu, Nabi tibo di majasa, turun janjang di langik, nan partamo ameh, nan kaduo perak, basipacik di ameh, basipijak di perak, ameh nan saka akhirat, perak nan saka dunia. Ditinggalkan dunia, dituju akhirat. Sado alah ai dunsanak, dunia ini akan kita tinggalkan, kita akan menuju kampuang. Tibo langik partamo, sobok Nabi Adam, langik nan kaduo Isa Yahya, tigo, ampek, limo, anam Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Taruih lai Tuangku, ari lah laruik jadi melah, langsuang tibo di Sidratil Muntaha. Tu surah An-Najmi tadi. Walaqad Ra'a nazlatal ukhra inda Sidratil Muntaha, inda Jannatul Ma'wa. Sampai Nabi ka Jannatul Ma'wa, sampai Sidratil Muntaha, taruih ka ateh Hadratil Mustawa Rahman, tibo Nabi di Hadratil Qudusiah, disambuik dek Allah. Ah, kecek Tuhan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." "Selamat engkau, wahai Muhammad," kato Allah. Kecek Nabi Muhammad, "Ndeh Tuhan, ndak ambo salamaik doh Tuhan. Umaik ambo di Ladang Laweh, Sicincin, Sumatera Barat, Padang Pariaman, salamaik lo neh, ya Allah." Jadi, kecek Tuhan. Ah, jawab Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Hebat, Bapak Ibu. Kesetiaan Rasulullah. "Hei Tuhan, kalau ambo jelas, ya Allah. Tapi nan ambo pikian umaik ambo Padang Pariaman, ya Allah. Umaik ambo Ladang Laweh Cincin, ya Allah. Salamaik lo neh, Tuhan." Jadi, kecek Allah. Wah, hebatnyo Nabi. Di ateh langik, Bu. Di Hadratil Qudusiah, nan takana dek Nabi urang Ladang Laweh. Iyo, urang Ladang Laweh siko. Nabi tu apo suku engko, cewek Sikumbang dak? Iyo lo, cek. Sikumbang lo suku Nabi. Kecek urang Caniago, Caniago lo suku Nabi. Kecek urang Panyalai, Panyalai lo suku Nabi. Kecek urang Koto, ambo urang Koto, Bebo. Ado urang Koto gak sorang siko katiko? Ah, urang Koto tu tando ado bawa ancak-ancak. Gagah-gagah tu Koto urang. Iyo, ambo kan gagah tu ni ko. Ha. Urang nan banci ka ambo, Bapak Ibu, urang nan sakik ati ka ambo, itu nyo tu. Kalau urang nan sayang ka ambo, ancak ambo nampak adonyo. Nah, apolagi urang Sikumbang tu, urang Sikumbang ko sorang, Bapak Ibu, ancak ambo nampak taruih sorang urangnyo. Lah, sudah tu, Muhammad, setelah dikecekan dek Muhammad, "Assalamu alaina," alai, "Asyhadu an la ilaha." Manggarik tunjuak Nabi, Pak. Ko kito, Pak. Ndak Nabi doh kito. "Asyhadu an la ilaha." Manggarik. Jan manggarik taruih je, paniang lu kan manjadi atahiyatul mubarakah. Mancudik-cudik je tangan. Ah, tu kawan di sampiang usir dek awang, atah. Ah, manggarik ditangkok, ha, dapek deh. Ha. Pacik ni dek kawan, eh. Dek awang manggarik taruih je, kok stroke bajalan pacik ni. Ha, tu ndak dacok tu doh. Kalau lah padusi buruak bana tu. Awak padusi tu mati lakuang tu. Atah, ya. Ha, cucudik katai pada urang tu. Ha, manyincir. Naiak-naiak kain tu katai. Ah, guru asiko manunjuak namo de tu doh. Ah, kecek guru asiko manggarik sakalinyo di kalimah hakikaik. La kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah haki. Digarikan sakali di hakikaik, asyhadu an la ilaha illallah. Agak tu dapek dari guru. Di manggarikan tangan tu mahakikaikkan tu sanak. Ndak urang manggarik, awak manggarik. Kok cucu aja. Eh, paniang lah caliak deh. Lai ado tu, lai ado lo kaji di urang tu. Tiok manyabuik Allah, at-tahiyyatu mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Ha, tiok nyabuik Allah digarikan eh. Ado lo guru yang manunjuakan. Awak guru ndak itu ditunjuakan engkau. Baa guru manunjuakan? Dihakikaik. Apo nan dihakikaikan ko? Asyhadu an la ilaha illa, illa tu kalimah hakikaik, la kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah mari. Di illa tu dihakikaikan yang wujud hanyo Allah, yang bakuaso Allah, yang ado hanyo ma siwallahu adamu muhad, kato seorang ahli tasawuf. Selain dari Allah ndak ada. Artinya apa? Allah je nan ado. Baa caro itu, Tuangku? Ah, caro itu nan disuruah mangaji ka guru dunsanak. Setelah itu, Bapak Ibu, kaum muslimin di mana saja Anda berada, dunsanak ambo, khususnyo masyarakat Sicincin atau masyarakat Ladang Lawas. Ladang Luas sabananyo ka mana? Ladang Laweh tu. Lah, baleh Muhammad, apo yang kau minta? Mumpung lah tibo di hadiratku, ya Muhammad, apa yang kau minta, Muhammad? Ambo ndak minta apo-apo doh, Tuhan. Lah tibo siko lah mujua mah. Diagiah dek Tuhan sumbayang 50 kali sahari. Bara kali sahari samalam, Bapak Ibu? Sudah tu gelar Habibullah, sudah tu khawatim surek Al-Baqarah. Dapek sumbayang 50-an, Nabi tajun ka bawah lai. Tibo langik kaanam, diambiak, "Eh, stop, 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 Mak, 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 tunggu, Mak." Ndak imang, Maik, kato Nabi Musa. Itulah ka dari hadarat Allah, ya Kak Musa. A dapek dari Allah, lai ko saunjuik gadang, sumbayang 50 kali sahari sama. Kecek Nabi Musa, "Owe, yo, Maik. 50 tu ndak ka talok di umaik ang tu doh, Muhammad. Kenapa umaik ang tu banyak kajo e tu, Maik? Iyo ka sawah, iyo ka ladang, nyo ka mancaliak gadang mah. Lah taduduak batang. Kurisi Padang Pariaman 45 paliang banyak nyo, mancaliak 650 ah. Ah, bara 600 nan taduduak tu. Sae lah. Kami jo Ungku Sam tu ndak muan caliak deh. Tie lah Ungku deh mancaliak je lah Ungku. Ah, itu. Ah, tu baa lai Kak Musa? Baliak ang ka ateh, Maik, mintak ka urang ka Tuhan, ndak ka talok di umaik ang 50 tu den jamin." Babaliak ka ateh, tibo di, "Ya Rabb, ighfirli Rabbi." Wahai Tuhan, kurangan banyak, ya Allah, ndak talok di umaik ambo tu doh, ya Allah, umaik ambo karajo e banyak. Ah, Tuhan lah pulo namo e panyayang sangaik, dikurangan dek Tuhan. Bara dikurangan Tuhan, Bapak Ibu? Bara? Bara kini tingga lai? P5 bara tingga kini. Sasiang je awak. Bara tingga kini lai, Ndeh? Barati bara kurang itu. Ha, tu nan batua, ndak limo lah. Limo dikurang bilo ka sudah ngaji, baliak lo ka ateh beko liak tu mah. Kurang lo, kurang lo, liak baliak lo, liak baliak. Ndak jadi sudah ngaji lai lah. Ma bilo tu baliak-baliak sambilan kali diborong lah. Bara tingga limo, Maik? Limo tingga je lai, Kak Musa. Ndak jo talok di umaik ang limo tu, tu doh, Muhammad. Mintak je duo kali satahun. Duo kali satahun katuju na di urang siko tu mah. Malimpah-limpah surau masajik. Siko Nabi mantang kato, "Hai Kak Musa, dari 50 Kak, ambo perjuangkan, kini tingga limo lai Kak Musa. Kalau ndak jo talok di umaik ambo Ladang Laweh, Sicincin, Lubuak Aluang, Padang Pariaman tu, ndak talok dek limo kali samalam, baganti jadi umaik Muhammad. Ndak umaik den tu." Ah, tu, ah, tu doh. Ko gaji, Bapak Ibu, ah, maaf, ah. Baliak Isra Mi'raj ko, nan ma indak sumbayang, ndak jo sumbayang doh. Baganti di umaik, umaik. Ndak awak banti doh, Nabi ndak maakui bagai umaik doh. Sabananyo sumbayang tu apo, Ngku? Sumbayang tu sabananyo tando awak urang, Bapak Ibu. Ndak cayo awak doh. Pernah jawi nampak dek awak ka surau? Ka Jumaik ge ado jawi suo, nah kan? Jawi tu, nah kan? Wang lah gagala jawi tu dang. Ado pernah jawi ka surau nduak? Ah, sabab ai nyo ndak urang. Awak bawa ka surau awak? Ayo, awak urang. Alai tak mandapek kaji uni malam kini, Pak Imam. Ah, tiba, ambo pernah sobok jawi deh. Ambo pernah sobok jawi. Indak. Ambo sobok jawi sakali batanyo, "Eh, wang weh?" "Yo, Ngku, bongku lo, eh." "Ba ndak ka surau ang tadi, weh? Ba ndak ka jamaik ang, weh?" Ha, kecek jawi tu lah dek Tuangku. Alah ka surau den tadi dek Ngku, kiro tu baru surau tu urang je sadok e dalam e je. Sagan den masuak baliak, liak je. Di sagan lo jawi ko di urang kiro e. Ha, tu agak kareh ko, pi caro manyampai je ndak kareh tu nyo. Kalau di alu-alu tu sakik ati awak ka ambo ko. Ha, di oleh karano itu, baliak Muhammad ndak mintak kurang lai Muhammad? Tidak. Limo kali tu lah 50 dek awak, Bapak Ibu. Tu nan kaedah 50 sabuik di guru kito siko. Ma kaedah 50? 20 wajib di Allah. Hayaik, ilmu, rakyat sampai wujud, kidam, baka, mukhalafatul hawadis, wa niat qiyamu bi nafsih. 20 wajib di Allah, 20 mustahil di Allah. Lah bara sado itu, Bu? Andi baa awak. 20 tambah 20 ndak tantu doh. Ah, yo tu niang 40. Tambah satu nan, tambah ampek nan wajib dek Nabi. 44. Tambah ampek mustahil dek Nabi. 48. Tambah satu nan haruih dek Allah. 49. Tambah satu haruih dek Nabi. Ah, 50. Tu kaedah mulo wajib dikaji jo Ngku tu. Ndak dikaji, ndak ka dapek tu, Bapak Ibu. Jan sumbarang aja dah, Wak. Tu baa lai Muhammad, ndak mintak kurang lai Muhammad. Ndak. Lah cukuik ko Kak Musa. 50, limo kali ko sadang elok ko mah. Tu baa lai. Ambo turun lai Kak Musa. Turun, iya. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan, oh dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro, dilayangkan ditukiakkan, pandang nan jauah ditukiakkan, pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak maranda, kiro e Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tam. Ah, kadok limo. Nah, limo kali pagantian, 17 pamandangan, itu Isra dek Nabi. Adi awak tu ngko, limo kali sahari samalam, 17 raka. Bawa pulang. Ndak ado nan ndak sumbayang, Bapak Ibu. Kalau anda ingin salamaik dunia jo akhirat, tahu ndak, Ibu-ibu, keselamatan tu terletak di tangan Allah. Kalau Allah ndak disambah, keselamatan namo awak. Tahu ndak, Ibu? Urang ndak sumbayang disumpah langik bumi, Bapak Ibu. Jan dipijak jo bumi den ko lai, cek Tuhan, kalau ka sumbayang. Jan dijujuang langik, barangkek di bumi ko, kama awak pai? Pai andeh ka bulan, Tuhan lo punyo. Kama pai? Ka Malaysia, den lo punyo, cek Tuhan. Pagai, den lo punyo. Ka lauik tingga, den lo punyo, cek Tuhan. Baa carito kini ko lai, iyo ka barangkek awak di dunia ko. Pailah lai. Ha, ko agak kareh tu ko. Jadi, isi Isra Mi'raj tu sumbayang, Bapak Ibu. Tu diulang jo sakali satahun, diulang jo sakali satahun. Nah, lamak e, galak-galak e. Jaleh sumbayang ndak ado, lamak e, galak e, lapau teh talua, teh talua tigo lah. Campakan kuniang e, putiah je kocok. Lah, baburiah teh talua tu. Ha, paja sakik paja. Nah, limo kali pagantian, 17 pamandangan, dek Nabi, dek awak apo ngko? Limo kali sahari samalam, 17 raka. Malongkah langik nan tujuah, sampai ka hadirat Allah. Kalau anda ingin sampai ka Allah, baraja jo buya, jo ungku siko, baa caro malongkah langik nan tujuah? Lah pandai awak malongkah langik nan tujuah? Oi, urang lah pandai malongkah langik nan tujuah? Niang nye. Lah basabuik pangke, oi, urang ka jambo. Alah pandai awak malongkah langik nan tujuah, dunsanak? Ha, baraja jo ungku. Langik nan tujuah tu di awak tak, eh? Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samia, basir. Nan tu lo tambuang tu lah. Hayaik, ilmu, kudaraik, iradaik, samia, basir. Ah, tu langik nan tujuah. Longkahan ka tujuah. Caro malongkahan e, kaji jo ungku satiok pawirian. Mudah-mudahan dunsanak, barakaik Isra Mi'raj ini, kalau ado nan indak sumbayang, sumbayang lai. Kalau ado nan indak bayia utang, bayia utang lai. Kalau ado nan makan riba seperti tadi, baganti lai. Kalau ado indak bakasapoan, badunsanak. Urang Sikumbang ko paliang hebaik ko. Indak amuah bakareh. Den nak gaya nyapo, den tahu, den putiah tu kubua, den gaya nyapo paja tu mati lah je. Basupadan palak, kadang badunsanak ibu. Badu baradiak sanak ibu, bai. Bai mah ngangguak, padan. Sanak ibu, sapasukuan Sikumbang, suku, sanak ibu Kontan. Andak bakaelokan pai kini, ah, kau ri poso tibo, ah. Ah, tolonglah, Mak, awak ri ka pulang poso tu lai. Ah, nah salah, eh. Baa lah salah kau? Awak pinang awak panjek, eh. Jangkuik e baruak sajo duo. Ai, jo dak bagagah lah carito, 10 baruak suruah urang bali. Dipadiah jo teori tu jo, mang masuak jo tu. Ha, kue baruak. Ha, cakak dek gara-gara baruak. Gara-gara ambiak anu, gara-gara pinang. Ha, tu balai. Ari ka bulan puaso tu angko, 25 ari lai, insya Allah kito nanti maniliak ari Salasa. Urang lah puaso, sinan dek puaso urang tu sinan. Dulu urang 2 ari, manga 2 ari sabulan ke dulu, eh, dek anyo. Paralu samo jo awak jo inyo ne. Awak urang kampuang itu lah, amuah maikuik urang nak tantu tu, pado ikuik guru, eh, lek. Wah, niliak ari Salasa, cek Buya, dek Salasa urang lah puaso je. Pasambahan urang puaso sinan, Pak Ibu. Ha, nyo dulu nyo sasakan nan tu nyo ampia ka lauik je. Pasaman tu kan basasakan di Piaman ko baulaan. Manga tu lo nonda, eh, Pasaman tu basasakan, basasak, sasasak urang pasonan. Awak di Pariaman ko baulaan, eh, ulaan ko talambek senek. Ah, bialah kok lambek nah, tapi lai dalam kaji dek anyo. Lai jo guru, kok tasasak-sasak nah, cewek dulu, poso dulu lo surgo ndak. Sabananyo bauntuang ikuik guru Pariaman ko mah. Urang poso 30, awak 29 nyo. Kan untuang awak ciek tu. Ah, kadang awak ngarengkang nak katantuannyo tu. Ai, sasak nah. Puaso tu 29 nyo, Nabi 9 tahun puaso sakali 30, ai, baik, dek talampok nyo tu. Puaso tu 29, baa ko 29 tu, ngko. Caliak dah, wah. Nyo 30, ah. Partamo itu tu bulan 11, ai, baik. Kurang 11 tu, alun puaso awak tu lo. Ah, 11. Tarakhir 11 lo. Berarti 20, 11, 11 dikurang 11 di ujuang, 11 di pangka. Bara tingga lai? 29 lai. Di poso jo ungku Pariaman ko sanang bae, dapek bonus ciek. Lah, tu baa lai Muhammad. Alah jadi mah, lah salasai Isra Mi'raj batua ko. Alah, baa lai, kalau salasai Isra Mi'raj, bao kaji pulang. Jan sakadar manonton je. Kaji ungku deh, mancaliak ungku, ungku, nampak YouTube, nampak Facebook, tu sakadar mancaliak ungku, ndak ado asie, Pak Ibu. Ambo ko mambantuak buruak ko je, tu itam, itam empat awaknyo, man. Itam pundanannyo, apolai kupiah ambo salalu itam, yo. Nah, jadi oleh karena itu, itulah Isra Mi'raj seutuhnya. Mudah-mudahan dapek barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah. Salamaik awak dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahia jo batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Bari kito dunsanak, lai bakamaafan awak sadonyo? Oi, lai bamaafan awak sadonyo? Assalamualaikum.